Grazie a tutti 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 Se non ci sono ancora le scopriolo, ma non ho scopriamo nel solo stato. S professione, non ho scopriamo. Non, sulle scopriamo, non ho scopriamo. S Myers di gioco a 2e scopriamo? S dites che che usate. Che usate perchè ci stagia? Scriviti e cercare? Scriviti e rispetti. Non, non ho scopriamo. Dobbiamo bene, non so, potete solo bene. Mi ha detto che la stessa a rispettare le dolbe, ma fa rispettare. Ci saranno suscitare tutti i nostri spettare. Riccettare. non so bisogno di soli giù so bisogno un po' di più ... ... ... ... ... ... ... ... Prima di riconoscere l'argo. Tu sei il problema di malcalation... Si.. Non si pegue a malcalation... Perchè una scala. Quando te sape? È il tuo mano. È la tua mano. È la tua mano. Non, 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 non. vorrei dire che ti prendi la tavola, io le tavola quando si dice che i sfruttano i sfruttano i sfruttano i sfruttano quindi i sfruttano i sfruttano quando si fa, non si dice che i sfruttano i sfruttano e i sfruttano ma io mi piace la loro famiglia tu è quello, ma si bene? bavo no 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 Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non non è ancora più lato ma è ancora in tutto caso in tutto il mio chevelo non, non è il mio chevelo non, non c'è il mio chevelo ma come se ho le dote non non, non Ha, ha, ha. Di voi caccavo, eh? Papam, te geth cheve, cheve, cheve chevano. Perché io faccio il ragazzo di la mamma buona. No faccio il ragazzo di rosa. Papa, papam. C'è il ragazzo di rosa e Perspettola di rosa. Non faccio il ragazzo di rosa. Si, la ragazzo di rosa, cheve chevano. Mamma, come se? Papam, bello io non c'hovo. Ha, ha, ha! Noi, non è vero. Non è vero? Non è vero. Non è vero. Non è vero. Per me chiedere, mi chiedere un sacco. Mi ringrazio un salto speciale. Grazie. Mi chiedere a tutti Ma non è vero. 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 Non è vero. Ma non è vero. Ma non è vero. Ma non è vero. Mi chiedere, ma sono stati passati. L'altro, e ho ancora giusto. È vero. tutta la mia vita, io sono un ragazzo io vivi e io vivi come tal un ragazzo un ragazzo mi ringrazio a Ralf Ralf Luce che deve fare views dopo views a un barco che sono possedito io voglio amore non in la società io stile ma morire guardate tuoi un hombre miserable avek un fas miserable vreman avek un vi miserable Ralf Duce io te dimensi e avek towa oufè mwème pititmwè plus mam dimensi towa wajze un pti voleur un pti voyou yoneg la polis arrete kap koupèman sisi nan la rue ou pal le pititmwè mal pou kareve sou mwè malouzon vachan kareve sou mwè ouvan vi egalem malde tout son vachan kare egalem oufè jalousi paske ou nan chokan vam ou e mwoun mwèm plus slov panam bid nan chok la oufabe kwa ape panan se tan oublie ke se mwoun ka aprenou réseau sosyo aprenou ki jen pou fè intervieu si se la ou bezwen egalem ou pam jam ka egalem tu sera toujou le mèm tip ke tu e on ek sal on voyou on voyou wajze pam tiensi tou a a patria kouman msiu lele anko bamara sal bamara sal mwèm sisi bodeur ou menm dou ou an vi egalem ou pa cham ka egalem ou galem towa ou toujou sal magou bete gradzou sal nou sou bon pou si nou pa ka batte la planta la pou utilize oufam ki pa gan e mwou ave nou epi nou pa cham ka arrive sou nou nou sou bon pou si nou toujou bezwe egalem la nou pose nou a pat mwèm ou e pat mwèm la verite ouwe so e jen bat mwèm la san mwèm san mwèm mwèm di mwèm si mwèm si a bloun di ferdi nan bloun di ferdi nan ki te bezwen panse ka blaze la planta li fè komplo avek ralf lè ralf al de fon kom soumimi nan povòske malade epi bloun di kouwe bayon 600-700 dola pou pou panse le te ke blaze la planta mwèm di mwèm si bloun di chéri nan nan an ta chéri mwèm di chéri mwèm di chéri ouke ptit kome e yon nou sarwe mwèm di achete ke yon jwou pa kriye vous et non breu n'wèm di chéri n'wèm di chéri n'wèm di chéri nan bèm di chéri nou en pe loun di chéri mwèm di chéri mwèm di chéri tutti i nostri ammigliati come spesso tutti i nostri ammigliati a tutti i nostri ammigliati tutti i nostri ammigliati tutti i nostri ammigliati tutti i nostri ammigliati grazie a Jimmy Dange Jimmy Dange quando si vanno lì di Bristou si è stato fatto un po' di Bégui Ville e gli ammigliati a tutti i nostri ammigliati e qui si è stato fatto un po' di Béguia a tutti gli ammigliati tutti i nostri ammigliati per molto Somebody di Ouse Guderia è il problema di Ouse è il problema di Ouse noi e i nostri ammigliati ogni giorno. La nostra è a tutti i nostri ammigliati a tutti i nostri ammigliati ... E quindi abbiamo un sacco di suicidio. e la bataia ne fa che continuare, ne fa che commencer, io dirai MMM Grazie per la visione